Iya. Dari Ciomas ke Tanah Abang. Artinya? Gue lahir di Jawa, lama di Jakarta. Dulu dipanggil Mas, sekarang dipanggil Abang. Burung pipit bukan sembarang burung pipit. Ada dua di atas gedung. Artinya? Sipit bukan sembarang sipit. Banyak janda yang minta gendong. Cekel cekel. Pegangin cekel cekel. Lu kalau pengen ngomong kayak gitu kasih translate. Oh iya. Nip, main di mana nih? Masih setengah sadar tuh. Jaga Karsa sama siapa mainnya? Mana nih? Siapa Kita ini? main di Jaga Karsa, Jaga dekat Karsa. Ragunan. Oh, sama siapa aja sini? Nih, Siapa ini? Coki. Apaan tuh Coki? Coklat berdaki. Apaan? Coklat berdaki. Iya, coklat. Nah kalau begini udah dong, tumbler tunggu. Tumbler tuku. Yang kemarin hilang di KRL. Tuh, ini anak hadrohnya nih. Tuh, ada Bang Widi. Halo, assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Ini ada lagi nih. Bang Kais. Halo, assalamualaikum guys. Waalaikumsalam. Nih, ini orang mana ini? Jauh. Nih, Ketat kemarin banget, ketat banget yang katanya maling burung ini. Baju apa kotak-kotak udah. Perut udah kayak kadang burung otak-otak. Kita kebetulan lagi melipir di daerah Jagakarsa nih. Jaga Karsa ini ya. Dekat Ragunan berarti ya? Oh, Dekat jadi Ragunan. after ini setelah Palang pintu malam itu ke Ragunan. Saudara nengokin gua ya. Iya, Nah, ini Bang Aska. Iya, Bang Aska nih seneng nih main palang pintu ya Bang Aska ya. Tuh, ponakan saya, Oh. fans berat sama Hanif. Tuh, gantengnya sama kan tuh. Nah, gimana nih? Sampun wes udah. Playboy. Sampo, sabun. Iya, bang pengantin, abang pengantin nih, masya Allah. Bang, palang pintu Semangat ya. rombongannya mau dari mana? Dari sana apa dari sini mulainya? Jangan jauh-jauh deh kalau bisa mah. Gimana? Eh, itu mau ngapain jauh banget? Ngapain jauh-jauh ke sana? Mau jauh apa deket? Deket nih. Ngegiringnya. Kasihan pengantinnya ntar terlalu lama. Sini, ngapain ke sono? Dari sini aja. Angel. Angel. Ya jomblo. Jawa apa Betawi? Jomblo. Saya orang Betawi, Bang. Oh. Tapi teman saya banyak orang Jawa. Jadi nggak katanya ikut dah. Ikut dah. Angel. Angel. Wes mangan ora usut ora penak. Eh, ono udah rame banget, noh, udah siap-siap ya. Kita bilang dulu, Bang, mohon maaf, Anip lagi berak. Anip lagi berak soalnya. Beras, masya Allah. Pak, sehat Pak. Biar lancar ya Pak acaranya Pak. Banget ini. Masih pada tidur kali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eh, sampang srimping. Atas gunung di atas lape. Siapa itu di samping? Rombongan orang ganteng udah pada Rombongan orang ganteng udah pada sampai. Aku nggak banyak kok. Korbannya berjati Niko. Ini tukang jengkol mana? Eh, rumah gedung, rumah Belanda. Pagar kawat tiada besi. Artinya? Ini rombongan semua dari mana mau kemana? Masuk kampung sini kudu permisi. Kudu permisi. Emang umpama ibu semua kerabat. Aku kalau ngomong jangan nyakitin hati. Maksudnya? Ayo datang segala hormat. Mau diterima dengan senang hati. Jadi pengen diterima dengan senang hati. Pengen diterima dengan senang hati. Eh ke kampung keramat beli kurme. Sampai matang di bawah lari. Hormat abang berserta rombongan terima. Tapi lantaran apa semua pada datang sampai kemari. Emang manusia nggak ada malam, ada bulan tentunya ada matahari. Kalau bukan perempuan yang di dalam, nggak mungkin es rombongan datang sampai kemari. Perkara perempuan. Iya, Perkara perempuan juragan. Yo, eh. Perempuan di sini punya nama. Waduh. Namanya siapa? Nah, ayo lu. Siapa? Buat aja nama perempuan siapa? Putra. Perempuan. Dea. Ya. Dea. Dea. Oh, Dea. Dea. Ya. Mpok Dea di sini ada banyak. Waduh. Ada tiga. Waduh, buset. Buat aja gua tiga-tiganya. Iya. Aku aja kagak habis. Ngomong aja. Mau main ketiga, mau main sirkus. Mpok Dea di sini punya bapak. Siapa nama bapaknya? Tanyain. Nah, Gaul. Nah, daripada aku pulang. marah aja. Bang Haji nama bapaknya. Bapak Khairuddin. Siapa? Hah? Ya. Itu siapa yang benar? Pak Khairuddin. Bapak Khairuddin. Oh, siapa? Bapak Khairuddin. Imanuddin. Oh, jadi Imanuddin, Imanuddin. Jadi Mpok Dea binti Bapak Khairuddin. Ya. Betul begitu juragan. Betul. Oh, jadi lantaran anak juragan gue. Ya. Lu kepengen masuk. Ya, Bang. Kayak ikan betutuk mati ditusuk. Ya. Dalam kuali gue masaknya. Artinya? Gue punya jawara palang pitu nggak ngizinin lu masuk sebelum lu beri dulu persyaratannya. Waduh. Palang pintu, ada palang pintunya. Palang pintu, Bang. Tahu palang pintu? Tahu. Coba lu, Bang, jelasin biar warga sini pada tahu itu tentang palang pintu. Waduh, gue suruh jelasin palang pintu. Iya dong. Palang itu sebuah tradisi budaya Betawi. Iya. Palang artinya penghalang, pintu artinya gerbang. Jadi kalau lu pengen masuk sini, lu kudu robain dulu yang namanya gue punya palang pintu. Oh. Kalau kata orang tua dulu mah, makan kue putu di waktu hujan. Iya. Makan dua enak rasanya. Palang pintu itu sebuah ujian yang diberikan orang tua kepada calon menantunya. Oh. Apa ya? Lupa. Ya. Eh, Bang. Nah. Kue putu bukan sembarang kue putu. Iya. Putu. Eh, lu dengerin dulu nih. Lu dengerin. Ini kan perkara mencari calon mantu. Iya. Eh, batu bukan sembarang batu. Oh. Batu dilempar terbang melayang. Artinya? Ini juragan cari mantu bukan sembarang mantu. Yang doyan ngaji sama sembahyang. Setahun nih. Eh, Bang, kue putu bukan sembarang kue putu. Iya. Putu. Di lagi di atas loyang. Iya. Jadi mantu bukan sembarang mantu. Iya. Yang doyan ngaji sama sembahyang. Sembahyang, sembahyang, Bang. Oh, jadi udah doyan ngaji sama sembahyang. Iya. Oh, berarti persyaratan pertama udah. Aman. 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 Masih lagi. Eh, kuda lumping dari Tangerang. Ya. Kedipin mata cari menantu. Lu pasang kuping dan terang. Nih robohin dulu gue punya jawara palang pintu. Tuh. Bang, emang ada kunyit dari kudu? Ya. Dari kudu di atas batu. Jaga terbit palang pintu. Bang, banyak jadi tahu. Oh, mati. Sakti banget. Eh, jangan tahu, Bang. Emang tukang. Tukang apa? Tukang. Pantesan. Abang jago lagi, goblokin di sini. Buset. Yang tinggi, serem, kotor, yang banyak setannya. Lu kata jawara gue gedung kosong banyak setan ya? Mirip. Mirip. Ayo bang, gue jagoannya. Sik. Ngapa? Nunduk. Bagaimana lu bisa kayak begitu? Itu doang, Bang. Ah. Itu tuh saya juga bisa. Mana jawabannya lihat? Jadi abang mau turun apa dia? Kita turunin nih, tumbler tuku, yang kemarin hilang. Oh, yang nyangsang di KRL bang. Iya. Eh bang, bang kalau abang tahu yang namanya rawa, Ya. udah pasti tahu kali semana. Artinya? Kalau abang pengen tahu yang namanya jawara, Ya. punya sedikit permainan. Oke. Lu, ada yang mintanya apa? Jawara kan? Iya. Apa tukang tenda yang bilang? Iya bang, ya pedes. Kalau bisa dua nggak ada. Musik. Apa? Bukan aspal nih. Aspal, Beo. Eh, bang, jangan salah. Dia kalau lewat pasar orang pada minggir bang. Kasih tahu. Apa? Jangan. Takut. Jangan. Pada takut. Bukan. Apa? Siapa nih yang mau ngelawan aja? Siapa yang mau ngelawan aja? Kayak absen sekolah begini. Jadi lo yang mau ngelawan gua? Ya. Nunduk. Wait, nunduk. Cepet lo. Ya. Ya, Bang enak. Bang enak oh, ya nunduk, nunduk. Mundur. Mundur. Baju hitam, celana hitam. Ya. Dijahit kudu pakai benang. Artinya? Kalau emang bisa berantem, kita buktiin siapa yang bakal menang. Oh, Emang kita warnanya hitam-hitam. Jangan main panjat aja kita berantem. waduh. Jadi dia yang mau ngelawan gue jadinya. Salah. Salah. Salah, weh. Ngapa? Lu ngapain di situ sih? Aku dari tadi mari. Oh di sono. Aku di mari tadi. Salah lagi. Jauh orang kecil-kecil ngomel mulu. Emosi dari muda. Alhamdulillah, wah syukurillah. Ya, Kalau ada tambahin lagi lah. mantap. Iya, kantongnya hilang. Ingat babe itu babe. Kagak gesper gue juga kencang. Sama nih. Apa ngindar? Oh sebelumnya. Emang lu pakai korek? Bongok. Babe itu babe. Babe, Ingat babe, Lawan lu. Gimana nggak anak kecil? Nunduk. Bukan apa-apa bang. Apa itu? Gue lapar lu makan. Dek, masuk aja deh. Lah ntar dulu. Ngapa? Gue boleh kalah, gue masih ada lagi jagoannya. Waduh, Jadi masih ada. Masih. Keluarin. Dua bang jagoannya. Ya, iya, medok banget lu. Medok banget. Bang tanah rata. Yes. Di tengah rawa, hati-hati ada buaya. Iya. Gue orang Jawa, tapi gue cinta sama budaya. Kenalin gue Bejo. Ya, bejo apa artinya? Betawi Jowo. Woi, mantap. Biar kata gue orang Jawa, tapi gue demen melestarikan budaya Betawi. Bang, pantun buat abang. Apa? Pergi berdua naik kereta Iya. dari Ciomas ke Tanah Abang. Artinya? Gue lahir di Jawa, lama di Jakarta. Dulu dipanggil Mas, sekarang dipanggil Abang. Iya. Oh, jadi lo sekarang udah jadi abang. Udah. Berarti udah sering nongkrong di Jaksel. Belum. Iya. Apa di Monas? Monas kagak level. Iya. Jadi di Monas lo kagak level. Kagak level. Terus lo nongkrongnya di mana? Di Jaksel, Bos. Jakselnya mana? Blok M. Blok M. Mana ada Blok M? Blok M di Jakarta. Di Dibawa di kampung saya jadi blok M. Iya, Jawa nggak bisa M. M. Iya dong. Oh jadi lo palang pintunya? Iya. Eh bang, Wait. nenek-nenek pakai daun saga. Waduh. Enak-enak lo. Bang Kuntul bukannya bango alang-alang banyak kutunya. Kalau Iya. emang betul juragan lu punya mau, nih jatuhin dulu palang pintunya. Oh jadi lo palang pintunya? Ya masa palang peta. Marah itu mah, marah. Pede, di sono gardu, di sini gardu. Ya. Pukul tong-tong kayu cermek. Mendingan sekarang kita dua beradu biar ditonton rame-rame. Tuh. Bang tolong pegangan. Oke. Nih, udah, mau diganti. Bang cekel, oh cekel cekel. Pegangin. Eh, lo kalau pengen ngomong kayak gitu kasih translate. Oh iya. Juragan, salah. Tahu salah. Jangan sampai salah. Oh, gitu bantuin. Ya umbul-umbul kamu. Oh bantuin. Eh, jadi keroyokan nih. Eh keroyok. Eh jangan kalau berdua. Apa? Sekampung gua gak ada merem. Mata lu sih. Mata lu sipit. Mata lu mana mau merem. Eh, mata gua sipit. Burung pipit bukan sembarang burung pipit. Ah. Ada dua di atas gedung. Artinya? Sipit bukan sembarang sipit. Banyak janda yang minta gendong. Pakai legging mau. Hah? Jangan salah. Ini tahu katanya. Tahu banyak yang digendong, banyak gendong. Kel, gendong, gendong. Gendong aku dong. Eh kita main ke rumahnya Haji Bokir. Ya, naik kuda ke tanah kusir. Artinya? Gua di kampung sendiri kena usir. Iya. Karena banyak janda yang pada taksir. Emang sama janda banyak janda. Ada yang menggoda. Udah banyak janda-janda loh itu. Ayo lu main keroyokan. Royok, Ayo. royok. Tuh. Tahu tahu. Gua dicungkir balik digendangin ke topeng monyet gue. Jangan digendangin. Terus? Ya udah. Sawer dong gitu. Udah udah bahasa-bahasaan aja. Tuh, tuh, tulang ayam. Karena juragan gua lagi begini. Lagi ngerokok kantong. Ya dapatnya dikit ya, dapatnya dikit. 5.000. Iya, 5.000. 5.000. 5.000. Ngapa? Lo sama. Loh. Emang iya. Ya makanya jangan di situ. Pusing ini terus gimana? Udah. Kan gua kaget. Gua juga kaget. Kalau kaget gimana? Kalau kaget? Kalau kaget gimana? Kaget. Ngilu deh gue. Mau aku? Eh, kayaknya gerah, kayak gerah, gerah. Banyak banyak. Ngapa kok kabur? Ya lepek kan nyok. Kamu jatuh mulu. Kamu jatuh mulu. Oh. Tempiling. Eh panas, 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 panas gimana panas? Harga diri gue hilang. Ya. Ini baru golok lo nih. Iya. Belum celana dalam lo yang kayak tayo. Emang tayo? Yang ada rendanya. Tawan. Hello Kitty. Hello Kitty tuh. Apa sih? Temen ya? Temen. Mana jagoannya? Sih. Udah kalah pindah lo. Apa gimana bang? Ayo udah boleh masuk. Oh, boleh masuk. Ya. Taruh dulu bang. Berhubung jawara yang udah pada kalah bang. Ayo pengen minta lagi bang syarat yang kedua bang. Tolong dibacain buat si kehnya. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa jid wa dim wa alim wa tafaddal wa barik bi jalalika wa kamalika ala zaini ibadika wa asrafi ubadik as'adil arabi wal ajam wa imami tayyibat wal haram wa tarjumani bilisanil kilam wa manba'ilmi wal hilmi wal hikmati wal hikam abil qasim sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa quwwatu a'yunina wa maulana Muhammad. Tapi mangge bukan sembarang mangge. Mangge kue tolong petikin. Ayah bangge bukan sembarang bangge. Emang calon menantu yang begini yang diarep-arepin bang. Emang umpama ibu sebuah keramat, kalau ngomong jangan nyakitin hati. Abang datang segala hormat, ayah terima dengan senang hati. Ahlan wa sahlan bang.